Jamais l'éclair soleil s'échappant de l'aurore, et les jeux du printemps sur les flancs des coteaux. Quand tout rit et fleurit, que chaque arbuste arbore des clartés de bourgeons dans des chansons d'oiseaux. Je mets les bourgs bruyants où la lumière dort, les visages rieurs qui lèvent les rideaux. Mais, depuis qu'un regret incessant me dévore, quand les ombres au ciel s'amassent en monceaux, je n'ai plus de plaisir qu'à fréquenter les bois, où le feuillage meurt dans les halliers sans voix, qu'à marcher sur le bord de l'étang solitaire, d'où les oiseaux s'en vont vers des pays moins froids, et qu'à m'asseoir au pied de quelque terre trop austère, quand un reste de jour blanchit encore la terre. Sur la colline brune, où le pâtre rappelle à grands cris son troupeau que rassemble son chien, le débris écroulé d'un pauvre mur ancien, en une masse informe et sombre s'amoncelle. Sur la crête confuse, un fin arbuste grêle, si léger qu'il paraît n'avoir pas de soutien, déployant en plein ciel son feuillage aérien, suspend au crépuscule une noire dentelle. Cette ruine était une chaumière heureuse. La flamme du foyer réjouissait le seuil, quand l'ombre montait de la plage brumeuse. Il disparut en mer. Ma femme fut en deuil, peu de moi. Les moutons s'égarent aujourd'hui, sur ces murs où un peu de joie humaine à lui. Vénus brille annonçant les heures de l'amour, la bienfaisante nuit qui berce et qui féconde, et, dans le cercle d'or que son rayon parcourt, l'attente du bonheur fait tressaillir le monde. L'un de l'autre éloignés par les œuvres du jour, tous les cœurs entrepris, qui le désir gronde, rendus plus inquiets par l'espoir du retour, doivent être réunis dans sa douceur profonde. Les yeux se chercheront, les mains se presseront, les baisers déposés sur le marbre du front descendront sur les yeux, frémiront sur les lèvres. Les bras impatients toureront les tailles, les corps s'enlaceront dans les cris et les fièvres. Les femmes concevront le fruit de leurs entrailles. Mouette solitaire et plaintive et perdue, tes cercles sans fin où tu sembles captive, quel espoir dans les airs te retient suspendu? Où suis-tu quelque joie jamais fugitive? Sur la crête d'un flot à peine descendu, tu repars. Que fuis-tu, pauvre bête craintive, dans ce vol incessant de ton aile éperdue, qui toujours se reprend et qui jamais n'arrive? Tout le jour, ton corps gris traverse le soleil. Toute la nuit, ton cri, que le vent répercute, hante le douanier assoupi dans sa hutte. Tu voles dans l'envol, toujours pareil. Tant qu'épuisée enfin et morte dans ta chute, tu tombes dans la mer et l'éternel sommeil.
soleil est tombé dans les flots. Une barre de lourds nuages gris qui pèsent sur la mer s'allonge à l'horizon et lentement s'empare du ciel où disparaît un reflet pâle et vert. Un âpre vent se lève, annonçant que l'hiver, avec ses ouragans et ses froids, se prépare. Le houle dur a pris une teinte de fer, sauf où blanchit un flot qui se dresse et s'effare. Sur l'immense surface où tombe la nuit froide, égaré, seul, perdu, flotte un canard sauvage. Tantôt, battant de l'aile, il lève son coude roide, comme pour voir au loin. Puis inquiet il nage, ou plonge et reparaît pour se dresser encore. Les siens l'ont oublié. La mer se décolore. Douze heures mélancoliques et suaves qui passent, en lambeaux déchirés et épars dans ces grands vents. Le rugissement monstrueux tu t'enlaces, et glisse dans leur voix tes soupirs décevants. Car à peine on saisit, dans leur fureur, des traces de tes frêles fragments, éplorés ou fervents, de pauvre douceur mêlée à leurs menaces, puis à peine entendue en leur torrent mouvant. Et pourtant, il est plus que la tempête énorme qui l'a prise en chemin, te disperse et l'enlève, car il donne une âme à sa clameur informe. Elle en fait la détresse où se débat un rêve, et cet accent humain qui l'emporte transforme en chagrin l'ouragan qui hurle sur la grève. Le grand cerf, pourchassé dans les plaines de neige, fuit, bondit par élan désespéré, laissant sur l'immense blancheur les taches de son sang que suivent les limiers dont la clameur l'assiège. Haletant, il débouche, près un long manège, sur un fleuve gelé, où son sabot glissant ne peut mordre et trahit chaque bond et puissant. Sur ce champ sans obstacle, il est pris comme au piège. Il entend approcher les aboiements des chiens. Il meurtrit ses genoux, se relève, retourne, et voici que la meute court comme une trombe. Il revoit ses amours sous les chênes anciens. Il sent les premiers crocs s'enfoncer dans ses chairs, et meurt, les yeux levés vers les cieux froids et clairs. Où es-tu, disait-elle, errant sur un rivage où des saules trempaient leur feuillage tremblant, et des larmes d'argent coulaient dans ses doigts blancs quand elle s'arrêtait, les mains sur son visage. Et lui, errant aussi sur un sable sauvage, où des joncs exhalaient de longs soupirs de l'an, sous la mort du soleil, au bord des flots sanglants, s'écriait: Où es-tu? Tordant ses mains de rage. Les échos qui portaient leurs appels douloureux se rencontraient en l'air,
et les mêler entre eux. Une plainte unique à la fois grave et tendre. Mais eux, que séparait un seul pli de terrain, plus désespérément se cherchèrent en vain, sans jamais s'entrevoir et sans jamais s'entendre. Éternelle nature aux aspects infinis, nos cœurs trouvent un miel fait de livres ou d'absinthe dans les spectacles doux tragiques, fournis par ton mélange obscur d'allégresse et de plainte. Où sont les jours heureux où, dans ta vaste enceinte, je n'entendais partout que la chanson des nids, une incommensurable et divine hyacinthe fleurissait dans les cieux sans cesse rajeunis. Partout où se posaient mes yeux, j'apercevais des rayons plus légers que ceux que je rêvais se jouer dans la brise en remuant du rose. Des êtres bondissaient dans la force et la joie. Je voyais seulement les fils d'or et de soie dans la trame profonde et diverse des choses. Mais depuis le chagrin dont mon âme est atteinte, mes yeux se sont ouverts dans les cieux embrunis. L'étincelante fleur de l'azur s'est éteinte, et même les rayons du matin sont ternis. Dans un monde pétri de tristesse et de crainte, plein de nids dévastés, de cœurs désunis, je vois, sous une horrible et criminelle étreinte, tous les êtres souffrir, injustement punis. Je vois que la douleur sort d'éternelles causes. Je vois le long tourment trembler sous chaque joie, les pétales fanés dans les fleurs entrecloses. Et dans la fin des jours, dans la clarté flamboie, les triomphes sanglants et les apothéoses de la mort dont la vie a préparé la proie. L'amour n'est qu'un tas sombre dans la falaise. L'océan, sur la grève où flotte une lueur, exhale un long soupir qui monte et qui s'apaise, comme un être pressé d'un éternel malaise. Ce rythme tout-puissant pénètre dans mon cœur, et d'un si grave poids sur ma détresse pèse, qu'il me semble à présent que ma faible douleur ne soit plus qu'une voix d'un immense cœur, où monte la souffrance et l'angoisse du monde, et que mon propre ennui, de lui-même oublieux, dans ces vastes chagrins se mêlent et se confondent. Mais tout à coup seront l'accord mystérieux, et mon âme se sent aussitôt si profonde que tout ce bruit s'y perd comme un cri dans les cieux.
l'année a ramené le triste anniversaire de cette nuit d'adieu dans la petite église. Et sur ce souvenir, mon cœur navré se serre, s'édifiant toujours à la même surprise. Dans les griffes du soir, le jour pâle agonise, saignant comme un oiseau grisâtre qu'à la serre, un immense oiseau noir qui grandit dans la bise. Sous ce meurtre, la mer gémit avec colère. Sur ce cap où, parmi les coups sourds dans l'écume, l'aigu cri des oiseaux de passage tournoient, je vais passer la nuit, jusqu'à ce que je vois, dans le ciel inquiet et tourmenté d'alarmes, se lever, à travers son lourd voile de brume, une aurore meurtrie déjà tout en larmes. Je m'en suis venu seul revoir notre vallée. Elle est déserte, elle est muette, c'est l'hiver. Dans ces bois dépouillés comme elle est désolée, la crête des coteaux dans le brouillard se perd. Les talus ont à peine un peu de gazon vert. Petite rivière au flot vif est gelée. La cascade est un bloc de glace amoncelé sous son vieux pont de bois, de givre recouvert. Les oiseaux sont blottis. Seul un martin pêcheur, venu près du moulin chercher une eau courante, s'envole. Des corbeaux traversent le ciel froid. Nul bruit que le fusil éloigné d'un chasseur. Déjà le soir étreint de tristesse navrante. Le paysage nu qui semble plus étroit. L'air froid vibre. Le sol s'endurcit. La lune surgit insolente et froide dans le ciel. Les traits des astres clairs sont aigus. Et le gel met un morceau d'acier dans chaque ornière brune. L'église, Dieu me jette à travers la dune, les appels bondissant des cloches de Noël. Et son porche s'emplit des clartés de l'autel, auquel pense le mousse engourdi dans la hune. Ah, si cette soirée où tous sont réunis pouvait nous rapprocher en ces instants bénis, et si je te voyais tout à coup ramener, descendre en souriant le massif escalier et t'asseoir sous la vieille et vaste cheminée dont les charbons ardents auraient l'air d'un rosier. Le vieil aveugle assis sur le bord de la route, la main du même geste inutile tendu, répétait la chanson que personne n'écoute, et je faillis passer sans l'avoir entendue. Mais un mot m'arrêta. C'était une chanson d'un cœur du temps jadis, maintenant poussière. Ton nom revenait constamment comme un son de pieuse, pudique et profonde prière. Un instant j'écoutais, puis je vidai ma bourse dans la main du vieillard, en lui disant la cause
afin qu'en son esprit ténébreux, où la source des lumineux rayons jamais sera close, ton nom soit le bienfait suprême, la bonté, et ce qui peut le mieux remplacer la clarté. Parfois dans un vieux cœur d'où le souvenir fuit, plus pauvre, chaque jour, de toutes les pensées qui s'éloignent de lui, par trop empressées de l'abandonner seul au vide et à la nuit, sentant encore, lointain et faible, un joyeux bruit. Quelques émotions de ses amours passés chantent soudain parmi ces chambres délaissées, dans l'obscure stupeur qui se répand en lui, pareil à l'horloge épuisée qui sonne, faiblement l'écoulant de ses dernières heures, dans un manoir désert par l'exil ou la mort. Sur les perrons des joints croîtra la belladone. L'eau suintera verdâtre au bord des champs de pleurs. Le dernier son du temps dans les couloirs s'endort. Qu'est-ce, hélas, que l'amour d'où ne sort point l'enfant? Que reste-t-il de lui quand l'âge le fanait? Ce qu'il reste des heures du matin triomphant, lorsque le soir blêmit par la nuit entraînée. Mais les cieux immortels qu'un trait de pourpre effant rendront la jeune aurore au monde illuminé, lequel le vent viendra le rayon réchauffant à l'amour qui vieillit stérile et consterné. Ainsi nous passerons tous les deux comme un songe, quand l'un de nous sera dans l'obscur où tout plonge. Il ne restera plus pendant un court espace qu'un cœur en deuil pleurant d'une secrète plainte, le rêve évanoui, la vision éteinte, jusqu'à ce que lui-même anéanti s'efface. Mon front est soucieux et mes tempes blanchissent. Je marche mon chemin d'un pas moins assuré. Mes yeux, toujours pensifs, à présent réfléchissent devant ce qu'autrefois ils auraient admiré. Plus d'un coin de mon cœur demeure inhabité, et la mélancolie a pris dans mon sourire la place qu'autrefois y tenait la gaieté. Quelque chose de moi chaque jour se retire. L'habitude de vivre soustrait de leur force, au fait du cerveau comme au chagrin du cœur. Le mystère du monde a perdu sa terreur. Pour en frémir encore, il faut que je m'efforce. L'arbre sans s'épaissir et durcir son écorce, et pénétrer en lui le cercle de torpeur. Heureux les morts, heureux les cadavres paisibles, lentement menés dans un chariot noir.
profond logis de glaise inaccessible, au flot tumultueux de chagrin et d'espoir. À travers tous les champs, ils seront impassibles, ayant tout oublié, ne voulant plus rien voir. Et la terre, craquant de tremblements horribles, pour les remuer mais non les émouvoir. Surtout, ils sont guéris des passions humaines. Leurs cœurs sont arrêtés, leur moelle refroidie, le pendule est brisé des amours et des haines. Éteint à tout jamais les cruels incendies qui dévorent leurs os et leurs sens apaisés ne tourmenteront plus leur corps décomposé. Faut-il que ma douleur aussi soit égoïste? Faut-il que par instant je tressaille surpris de trop souffrir pour moi? Dans quelle pose triste, près de quelle fenêtre ouvrant sur des flots gris, au fond desquels un peu de lumière résiste au noir déchirement de ces derniers débris. Songes-tu, cependant que ton regard assiste à cette mort du jour dans les cieux défleurés? Quel livre de chagrin et d'angoisse soufferte tient sa page la plus désespérée ouverte? Sous tes yeux pleins de pleurs, entre tes doigts tremblants, sous quels grands arbres nus traînes-tu tes pas lents? Sur quel banc laisses-tu tomber ton corps inerte? Dans quel miroir vois-tu tes premiers cheveux blancs? Dans quel calme regret ton esprit résigné erre-t-il, y portant une tristesse auguste? Oh, frémissant de haine envers le sort injuste, quels âpres regrets ressortit-il indigné? De quels secrets efforts, sans cesse triomphant et sans cesse repris, nourris-tu ton supplice? Et dans quel long baiser offrant de tes enfants crois-tu pouvoir trouver le prix du sacrifice? Ah, peut-être au moment où ta lèvre les touche, exécrable pensée dans mon cœur si farouche, plus que de tes sanglots les plus désespérés, peut-être le baiser s'arrête sur ta bouche et trouve une amertume à ces fronts adorés, à ces fronts innocents qui nous ont séparés. Ainsi que ma douleur est au cœur de ma vie, ta douleur, bien-aimée, est au cœur de la mienne. Et comme mon chagrin saigne au fond de moi-même, au fond de mon chagrin saigne encore ta pensée. Quand ma peine apparaît de souffrir assouvie, il naît en elle une autre angoisse plus lointaine, dont elle n'est qu'un faible écho, qu'un pâle emblème, comme elle est elle-même en ses vers retracés. Mais cette angoisse est trop profonde pour les mots. Elle gît au-delà des plus profonds sanglots, dans les gouffres obscurs de mon être abîmé, et noyé en mon sang qui la roule en ses flots. Et la douleur de ma douleur, ô bien-aimé, doit
pour toujours en moi resté inexprimé. Comme on s'assied au bord d'un lac sombre dont l'onde reçoit le long reflet de bois chargé d'horreur, sans songer à la source invisible et profonde qui, naissant sous ses eaux, lui donne sa noirceur. Parfois je ne connais que ma propre douleur, sans que ton souvenir en instant s'y confonde. Je crois que c'est de moi seul, de mon cœur, que sort tout ce regret infini qui m'inonde, sans qu'aucun autre flot vienne s'y marier. Et je t'oublie alors où semble t'oublier. Mais, surpris tout à coup que mon âme contienne de quoi fournir sans cesse ce chagrin immense, je deviens attentif, je sens ta souffrance s'ordre confusément tout au fond de la mienne. Que je sois le premier par la mort entraîné, mes yeux déjà voilés toujours tournés vers toi, et mon être expirant où la chaleur décroît, refusant de périr, à t'aimer obstiné. Ou que, sans avoir pu marcher dans ton convoi, j'aille auprès de ta tombe, en secret prosterné, portant mon amour fier et jamais profané, y verser la douleur qu'il fait saigner en moi. L'un de nous restera dans la vaste lumière et criera vers l'absence son étroit asile, son deuil, ses pleurs, son cœur à jamais solitaire. Mais celui qui glacé dormira dans l'argile gardera sans émoi son repos immobile, car aucun bruit humain ne retentit sous terre. Si nous resterons séparés dans la vie, et nos cœurs et nos corps s'appelleront en vain, sans se joindre jamais en un instant divin, d'humaine passion d'elle-même assouvie. Puis, quand nous gagnera le suprême sommeil, ils t'enseveliront loin de mon cimetière. Nous serons exilés l'un de l'autre en la terre, après l'avoir été sous l'éclatant soleil. Des marbres différents porteront sur leurs lames nos noms, nos tristes noms, à jamais désunis, et le puissant amour qui brûle dans notre âme, sans avoir allumé d'autre vie à sa flamme, et laissant moins de lui que le moindre déni, tombera dans la nuit des néants infinis.